Quieres que tus notas de Instagram destaquen con divertidos emojis? Partying face en solo unos segundos. Te mostrar exactamente cómo añadir emojis a tus notas de Instagram para que se vean coloridas, expresivas y imposibles de ignorar. Primero, abre la aplicación de Instagram y asegúrate de tener la versión más reciente. Si no la has actualizado recientemente, ve a la App Store o Google Play y actualizala. Abre tu cuenta de Instagram y toca la opción de mensajes. Ve a tus notas y presiona la opción de escribir. Mantén presionado y aparecerá la sección de emojis. Ahora puedes añadir tus emojis favoritos, cambiar el color del texto, incluso añadir música. Y eso es todo. Super sencillo. Si te ha resultado útil, dale like y suscribirte para más trucos de Instagram.